cara lá, dá pra lá te assustar. Posso ficar com ele aqui no... Então, ele aqui não fala de... Aqui não fala de... Vai, vou dar um pecadinho. A tua vela, Sofia, ela te escama, tá tudo lá. Ai, onde está a luz curada, Móvulo? É todos caminhos. Ah, onde é confuso? Mãe, viu? Sai, se mais bagum. Magana, tá, papi, curta a capa, tá? Sim, se pode. Me pode. Dava fisso pelle. Posso fare un gioco? Posso fare con versione da gioco di tocco? Tu, tu fai barca attacca il vino lento tu. Dai, io ho come barca. Buona abbondanza, Jos. Pisciga fondanto! Pisci! Pisci te la notte vuoi stare con la speciale! Casa notte! Non ha potuto impicciare se deci! Non c'è casa notte! Adesso sei pune, se si mai pune, tutta l'immagine! Oh, asta îmi place! Să băgăm... Mr. Mami! Ai prins o rață neagră? Da. Zici să o arunci? Bine. Ce tu din capul? Care să-i faci? Haide, pinguin, să stigă. Bun. Împinge baca.